Ngaˬ lehˬ awˬ hk'aw lo te htaˇ lehˬ, mawˬ ve lehˬ chi hk'e te mawˬ ve le, maˇ jeˆ mehˍ le. Ngaˬ oˉ k'oˍ caꞈ dawˆ hpehˇ laˇ hk'e te mawˬ laˇ ve. Naˬ daꞈ caꞈ ve le, ngaˬ iˉ paˍ maˇ dawˆ hpehˇ k'oˆ laˇ mehˍ le, shaw teˇ g'aˇ maˇ dawˆ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh, cuˇ mvuhˇ hk'e suhˉ na k'oˆ laˇ, suhˉ nu suhˍ gu daꞈ jaˇ mawˬ ve le. Hk'e te leh hk'e k'oˆ laˇ, nawˬ yaˇ miˇ nawˬ yuˬ ve, na hiˆ hiˆ na na iˉ kaˆ uiˍ baˇ hk'e le taˇ cawˬ piˇ k'oˆ laˇ le. Hk'e te leh ngaˬ, hk'e te leh oˇ kaꞈ gu hawˉ g'a mui le. Oˇ kaꞈ ceh kaꞈ kaꞈ yehˬ maˇ mawˬ sheˍ kaꞈ chehˇ kuiˬ daꞈ yaˇ ve, ngaˬ kaꞈ ceh g'a shehˇ kaꞈ piˇ ve sha, juˇ mvuhˇ hpi maˇ taˆ kaꞈ kaꞈ shehˇ kaꞈ shehˇ a k'oˆ piˇ le. Dawˬ k'oˆ nawˬ a na nawˬ hk'a suhˍ k'ai gaˇ caꞈ nawˬ g'euˆ ba caꞈ k'oˆ piˇ le. Nawˬ k'aꞈ g'euˆ ba ve yoˬ k'oˆ laˇ, ngaˬ na nyi pawˍ ngaˬ pawˍ yawˇ hk'e taw maˇ ba laꞈ k'awꞈ ceh a piˇ ceh ba ceh mawˬ laˇ ve le. Dawˬ nawˬ k'oˆ nawˬ maˇ hpehꞈ sheˍ, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ e awˬ suhˍ shaˍ po ve hawˬ shehˇ shawˍ yaˇ miˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ pawˍ na nyi teˇ yanˇ htaˇ pawˍ oˇ ve maˇ te mehˍ le. Na nyi teˇ yanˇ htaˇ pawˍ, ngaˬ oˉ k'oˍ suhˍ kaꞈ hkui k'awꞈ kaꞈ to kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ le. Hk'e te aˉ poꞈ ceh taˆ leh hawˬ shehˇ tiˉ mawˬ ve le. Hk'e te awˬ suhˍ shaˍ po ngaˬ iˉ meh pawˍ haw maˇ heˆ ceh mehˍ le. Yawˇ pawˍ bon lawˬ laˇ ve ceh mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ hawˬ hkawˇ maˇ nawˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ tiˉ suhˍ ve hk'e kaꞈ, hawˬ tiˉ kaˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Yawˇ awˬ suhˍ shaˍ po ngaˬ, ngaˬ meh lehˬ hk'e k'oˆ laˇ le, ngaˬ lehˬ maˇ hawˬ, ngaˬ ha lehˬ daꞈ oˇ piˇ le. Ngaˬ k'awꞈ la maˇ k'awꞈ la gaˇ oˬ tehꞈ hk'e k'oˆ piˇ oˇ kaꞈ gaˬ htaˇ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, oˇ kaꞈ hawˉ chi teˇ gaˇ shawˍ ngaˬ yehˬ maˇ mawˬ sheˍ kaꞈ shehˇ miˬ daꞈ k'oˆ piˇ le. Suhˍ baˆ tehˬ ve luˇ luˇ cawˬ daꞈ daꞈ suhˍ hk'aw a ve suhˍ tiˉ tiˉ k'oˆ piˇ le. Kaꞈ meh hk'e taw taw daꞈ law piˇ k'oˆ ma hk'e te hk'e k'oˆ laˇ yawˇ piˇ le. Kaꞈ yaꞈ suhˉ htaˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ngaˬ maˍ piˇ a ve yoˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yuˬ shehˇ ve G'uiˬsha leh yawˇ yuˬ shehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ luˇ mawˬ mehˍ le, ngaˬ iˉ kaˆ luˇ suhˍ shaw maˇ mawˬ mehˍ le, ngaˬ mawˬ htaˇ pawˍ shaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, iˉ kaˆ luˇ lehˬ uiˍ jaˇ ve le. Hk'e te leh tcuh chehˇ ve tcuh haiˬ ve aꞈ gehˇ daꞈ ve yeˬ daꞈ yaˇ ve cawˬ ve yoˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ laˬ maˇ hpehꞈ sheˍ, awˬ suhˍ shaˍ po nawˬ meh hawˬ maˇ shoˍ k'oˆ laˇ mehˍ le, nawˬ meh maˇ k'oˆ mehˍ le, yawˇ lehˬ nawˬ e k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e te leh k'oˆ laˇ ngaˬ kaꞈ taˇ k'awꞈ laˬ sheˍ k'oˆ sheˍ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te ngaˬ maˇ k'oꞈ e gaˇ, nawˬ hk'a suhˍ tiˉ taˆ na gu a piˇ le. Gu luˇ daꞈ jaˇ leh ngaˬ maˇ k'oꞈ e gaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ le. Taˇ laˬ sheˍ, awˬ suhˍ shaˍ po nawˬ e hawˬ maˇ shoˍ k'oꞈ e sheˍ k'oˆ laˇ mehˍ le. Teˇ nyi k'o g'a laˬ tuˬ yoˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yuˬ yeˬ ve nyi ma hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ cawˬ tuˬ awˬ leh hk'a gaˬ yuˬ yeˬ k'o, ngaˬ leh htaˇ hk'a gaˬ g'aˇ va ve law k'o, awˬ kaꞈ nu G'uiˬsha tehꞈ, chi hk'e paw hkuˇ aꞈ maˇ cuˇ leh G'uiˬsha tehꞈ maˇ dawˇ ve law k'o, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ chi hk'e G'uiˬsha maˇ dawˇ ve law k'o gaˬ ve yoˬ, leh hk'a gaˬ yuˬ yeˬ k'o k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ hk'e k'oˆ piˇ le, ngaˬ maˇ k'oꞈ e gaˇ, cuˇ mvuhˇ hpi yehˬ lonˉ aꞈ maˇ g'a shehˇ kaꞈ, kaꞈ g'a shehˇ k'o yaꞈ piˇ ngaˬ maˇ mui caˇ k'o, awˬ suhˍ shaˍ po lehˬ hkeuꞈ jaˇ k'oˆ piˇ le. Yawˇ lehˬ k'oˆ ve le, yawˇ maˇ suhˍ maˇ heˆ, yaˇ miˇ-oˬ, yawˇ hpaˍ lehˬ yawˇ lehˬ suhˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ le. Teˇ ceuˬ le le yawˇ hpaˍ tiˉ leh k'oˆ laˇ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'e k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e te leh oˇ ve k'oˆ laˇ shawˍ, hk'e te leh oˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ daꞈ jaˇ ve hpaˍ ve yoˬ, hkuiˉ puiˍ htaˇ leh k'oˆ laˇ mehˍ le, miˇ tehꞈ maˇ meh awˬ ci k'oˆ laˇ le. Awˬ meh k'oˆ mehˍ le, awˬ ci maˇ k'oˆ, awˬ meh miˇ tehꞈ maˇ meh k'oˆ laˇ le. Hk'e te leh Yeˍsiˍfaˍ, Miˇhkeˍlaˆ, Aˍbiˍlaˆ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh hk'e k'oˆ suhˍ leh, hk'e te leh hk'e k'oˆ laˇ yawˇ le. Ngaˬ ma te nawˬ meh nyiˇ hkawˇ hpehꞈ puiˉ caꞈ oˇ piˇ le te na leh, teˇ maˬ lehˬ mvuhˇ hpi chehˇ ve awˬ pa yoˬ. Maˇ hui hk'oˆ lo uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ lehˬ tcuh kaˍ ceh ve hto laˇ paˍ ceh yoˬ, yaˇ miˇ k'oˆ laˇ ve le. Tcuh paˍ hk'e te leh nyiˇ hkawˇ kaˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ pawˍ hk'e k'oˆ piˇ, a ma te nawˬ meh teˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ hpehꞈ puiˉ caꞈ ve, yawˇ pawˍ G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ leh k'oˆ peuˬ laˇ ve yaˇ miˇ tcuh kaˍ ceh mehˍ k'oˆ laˇ le. Nawˬ hk'e le hk'a shuˍ yoˬ, yawˇ kaꞈ hk'a shuˍ teˇ k'o maˇ heˆ, yawˇ pawˍ kaꞈ shehˇ ve k'oˆ laˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ shehˇ leh a tcuhˉ teˇ k'o k'oˆ laˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hk'e k'oˆ piˇ law ma, ngaˬ maˇ k'oꞈ ve gaˇ, mvuhˇ hpi maˇ shehˇ kaꞈ goˉ k'oˍ g'a shehˇ k'o yaꞈ piˇ oˇ piˇ law ma leh, goˉ k'oˍ maˇ heˆ gu tcuhˉ peuˬ le. Maˇ k'oˆ law k'o gu tcuhˉ peuˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ caˬ hpawˇ jaˇ k'o meh, gu luˇ awˬ hawˉ suhˍ baˆ hk'aw ve daꞈ jaˇ ve suhˍ baˆ tiˉ mawˬ ve le. Hk'e te hk'e k'oˆ laˇ yawˇ peuˬ le, suhˍ uˉ tcuhˍ kaꞈ daꞈ yaˇ ve yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ te puiˉ k'o nawˬ laꞈ shawˍ g'a maˇ ve yoˬ. Naˆ uiˍ pa kaꞈ hk'e k'oˆ piˇ k'oˆ laˇ le, awˬ suhˍ caˬ hpawˇ htaˇ ve k'oˆ laˇ ve, yawˇ lehˬ naˆ uiˍ pa maˇ k'oˆ laˇ mehˍ le. Naˆ uiˍ ve ngaˬ a suhˍ teˇ ca cuˇ le shaˉ te, awˬ pa k'oˆ ve, awˬ suhˍ caˬ hpawˇ awˬ pa k'oˆ ve la le. Hk'e te leh taˇ dawˇ haˍ k'oˆ piˇ liꞈ maˇ suhˍ k'aꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. K'oˆ piˇ lo ngaˬ pawˍ k'oˆ maˍ piˇ mehˍ k'oˆ laˇ le ngaˬ kaꞈ. K'oˆ piˇ bon, yaˇ miˇ nawˬ nawˬ jawˇ hk'e caˆ daꞈ maˇ leuˇ k'ai tuˬ kaꞈ k'oˆ laˇ. Ngaˬ bon lehˬ lawˬ lehˬ lawˬ te maˇ tawˆ loˍ mehˍ le, k'awꞈ ceh lawˬ la, lawˬ g'a ve maˇ suh, viˆ viˆ te laˇ ve le ngaˬ kaꞈ hk'e te leh dawˇ ceh kaꞈ G'uiˬsha meh shaˍ law dawˇ ve le, chi hk'e paw hkuˇ ca cuˇ lo k'o maˇ maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ dawˇ ceh kaꞈ G'uiˬsha meh shaˍ law te na Yawˇ te naˍ laˇ k'o g'a law tehꞈ dawˇ ngaˬ kaꞈ nawˬ te naˍ laˇ leh uˉ peꞈ naˍ caꞈ yaˇ yoˬ htaˇ te leh, jehˬ yaˇ miˇ-oˬ, yawˇ nawˬ lawˇ nawˬ ve te naˍ ve maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ lehˬ awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ a leh venˇbaˆ cawˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ, nawˬ hk'aˇ suh chehˇ, nawˬ hk'aˇ suh taˆ e kaˇ daꞈ gu lonˉ hk'e taw taw daꞈ ve te leh, oˇ yaˇ miˇ-oˬ, yawˇ hpaˍ taˍ ve oˇ TV awˬ hk'aw lo tawˆ ve, yaˇ paˍ ehˉ tawˆ htaˇ ve shu hk'awˆ meuˍ ve, tcuhˍ uˉ tcuhˍ lehˬ oˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le cawˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ lehˬ awˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ tcuhˍ uˉ tcuhˍ maˇ g'a kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh g'a shehˆ k'o yaꞈ piˇ-oˬ ngaˬ la ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, chi hk'e maˇ heˆ, yaˇ miˇ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ ve chaw aˬ hpeuꞈ maˍ piˇ sheˍ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ e hawˬ maˇ shawˍ suhˍ shaˍ po ve k'oˆ laˇ ve na, cuˇ miˬ shaˆ suhˉ na nawˬ shehˆ kuiˬ lo k'oˆ laˇ le, awˬ suhˍ shaˍ po shehˆ kuiˬ lo k'oˆ laˇ. Suhˉ na teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ to leh oˉ k'oˍ suhˍ leh hkui k'awꞈ laꞈ k'awꞈ maˇ mawˬ le. Hk'e te aˉ poꞈ ce taˆ leh hawˬ shehˆ tiˉ mawˬ ve ngaˬ mawˬ k'o le. Hk'e te mawˬ ve le. Hk'e te leh oˇ ve k'awꞈ mawˬ hk'e te, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ to G'uiˬsha k'oˆ ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ Awˬ ha hpu awˬ ceuˬ gaˬ leh yaˇ miˇ chi beuꞈ lehˬ, maˇ te maˇ yuˬ ve chaw venˇbaˆ yaˇ, yawˇ maˇ yuˬ sheˍ ve chaw kaꞈ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu kaꞈ oˇ hk'e teˇ ceuˬ htaˇ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ paw la htaˇ lehˬ, taˆ baˬ ceh tiˉ taˆ hpehꞈ ve k'oˆ leh nawˬ maˍ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ leh yaˇ miˇ nawˬ meh hk'e paw hkuˇ leh G'uiˬsha te taˇ dawˆ lo yawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ kaˍ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ yawˇ ca k'ai awˬ nu gaˬ k'o, yawˇ suhˉ yeˬ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ yaˇ miˇ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ kaꞈ e k'oˆ piˇ le hk'e te leh, k'oꞈ e sheˍ k'oˆ laˇ le hk'e te, ngaˬ maˇ k'oꞈ e gaˇ k'oˆ piˇ le hk'e te, chi beuꞈ hk'e k'oˆ piˇ mehˍ le, maˇ k'oꞈ e gaˇ k'oˆ piˇ te, k'oꞈ e sheˍ nawˬ hk'awꞈ nawˉ ve chaw aꞈ maˍ piˇ sheˍ nawˬ e hawˬ maˇ shawˍ suhˍ shaˍ po ve k'oˆ laˇ. E yaꞈ hawˬ maˇ shawˍ k'oꞈ e ce yoˬ nawˬ k'oꞈ e k'oˆ laˇ-oˬ. Teˇ pawˆ htehˇ k'awꞈ laˬ nawˬ yuˬ yeˬ ve awˬ leh hk'a gaˬ yuˬ yeˬ puiˉ la k'o pawꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ yaˇ miˇ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo leh iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ paw la te ceh law k'o, awˬ e awˬ hk'aw lo paw la ve teˇ pawˆ htaˇ lehˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. A k'oˆ puiˉ teˇ pawˆ lehˬ awˬ e awˬ hk'aw paw la ve teˇ pawˆ htaˇ lehˬ awˬ ha hpu leh awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ paw la k'oˆ laˇ le. Oˇ kaꞈ htaˇ pawꞈ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ paw la ve awˬ e awˬ hk'aw paw la ve k'oˆ piˇ, ngaˬ hk'e k'oˆ piˇ mehˍ le. Awˬ ha hpu leh iˉ kaˆ awˬ hk'aw paw la k'oˆ ve nawˬ maˍ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ leh yaˇ miˇ k'oˆ laˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ tcuh kaˍ k'oˆ laˇ le. Maˍ laˇ tiˉ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ngaˬ kaꞈ le. Hk'e kaꞈ paw hkuˇ kaꞈ ca cuˇ leh G'uiˬsha tehꞈ kaꞈ dawˇ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh suhˍ ca ngaˬ dawˇ ceh tiˉ shawˍ maˇ k'oˆ sheˍ k'oˆ piˇ mehˍ le. Hk'e te yawˇ lehˬ yawˇ hpanˍ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ nyi maˇ k'oˆ yawˇ teˇ hpanˍ ve suhˍ ve yoˬ k'oˆ mehˍ le. K'oˆ k'oˆ maˇ peuˬ taˍ le ngaˬ kaꞈ leˇ kuiˬ k'o leˇ laˇ ve suhˍ hk'e ceh k'oˆ maˍ laˇ ve viˉ teˇ hk'e te leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ mehˍ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ maˇ mawˬ paˍ iˉ kaˆ leh awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ paw la ceh ceh k'oˆ ve le. Ngaˬ pawꞈ maˇ le maˇ paw la ceh ceh k'oˆ ve, maˇ hkanˍ yuˬ leh yawˇ maˇ yuˬ ve ceh k'o, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ laˇ kaꞈ, taˇ dawˇ beuꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ngaˬ kaꞈ suh hk'e dawˇ, suh hk'e dawˇ k'o nyi ma sha leh hk'e maˇ k'o ngaˬ to suhˍ awˬ lonˉ meuˇ hk'e tiˉ hpehꞈ laˇ mehˍ le. Ngaˬ hk'oˆ ngaˬ kaꞈ dawˇ haˍ yaˇ le ngaˬ awˬ suhˍ shaˍ po lo k'o kaꞈ, nyi ma uiˍ ve miˬ tiˉ cawˬ ve le ngaˬ hk'oˆ mehˍ kaꞈ. Hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ maˍ laˇ mehˍ le awˬ tehˬ tehˬ. Hk'e te leh ngaˬ suhˍ hk'e ceh yoˬ le viˉ teˇ hpaˍ awˬ bon yaˇ hk'e te. Hk'e k'o, maˇ piˇ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ yaꞈ nyi hk'e k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ htaˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˬ Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ htaˇ lehˬ le, nawˬ maˍ laˇ ve nawˬ awˬ suhˍ shaˍ po ve naˆ uiˍ awˬ pa k'oˆ laˇ ve mehˍ le teˇ pawˆ teˇ. Hk'e te leh nawˬ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ teˇ g'aˇ htaˇ suh hk'e liˇ k'awꞈ te mawˬ mehˍ le teˇ pawˆ. Nawˬ k'oˆ laˇ leh zuhꞈ maˆ mawˬ hk'e liˇ hk'a shuˍ k'awꞈ te mawˬ ve awˬ tehˬ tehˬ mawˬ mehˍ le zuhꞈ maˆ mawˬ maˇ maˇ zeˬ sheˍ ve mehˍ. Hk'e te leh oˇ hk'e htaˇ teˇ ngaˬ iˉ mehˍ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ngaˬ iˉ mehˍ maˇ k'oˆ piˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'e k'oˆ laˇ ve le, suh ve pawˍ ma liˇ ma k'oˆ piˇ ngaˬ le hk'e te chi beuꞈ hk'e, suh ve lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ taˇ chu suhˆ hkaˆ puˇ leh shu suhˆ hk'awˇ puˇ ve yaˇ miˇ k'oˆ laˇ le. Hkui k'awꞈ to tiˉ taw leh maˇ cuˬ mehˍ le hkui hk'e tiˉ mawˬ ve teˇ g'uiˬ caˇ ve yaˇ miˇ-oˬ, suhˉ yiˍ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ leh yoˬ k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha lehˬ nawˬ piˇ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ laˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ htaˇ lehˬ to maˇ mawˬ mehˍ le hk'e te tawˇ yaw laˇ ve. Hk'e yehˬ k'aˉ daꞈ kaꞈ bawˬ shehˆ k'aˉ daꞈ yaˇ hehˉ hk'e shehˆ kuiˬ k'aˉ daꞈ k'oˆ piˇ lo ma le. Hk'e te hk'e k'oˆ laˇ nu paˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve le. Nu paˉ ceh k'awꞈ laˬ oˇ yaˇ miˇ k'oˆ laˇ le. K'awꞈ k'ai teˇ yanˇ htaˇ hk'e te lo ve k'awꞈ mawˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ a hpehˇ suhˍ naˍ mawˬ ve le. A hpehˇ suhˍ suh hk'aw shaˉ ve k'oˆ laˇ k'o ma, a hpehˇ suhˍ taˆ leh a hpehˇ buiˇ cawˬ meuˇ ve hkui tcuhˉ k'o teˇ taw lo k'o maˇ mawˬ mehˍ le viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'uiˬ caˇ ve k'oˆ laˇ G'uiˬsha yawˇ suhˉ yiˍ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ ve k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e te leh nu paˉ k'awꞈ k'ai ve pawˍ, miˬguiˬ hk'oˆ htaˇ yaˇ miˇ-oˬ shu aˉ hpeꞈ hk'aw shaˉ ve k'oˆ laˇ k'o ma, aˉ hpeꞈ pawˆ k'oˆ leh meuˇ a maˇ shuˍ k'o ma teˇ g'uiˬ caˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ htaˇ teˇ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ nawˬ shaˍ laˇ k'oˆ laˇ le. Shaˍ k'oˆ piˇ k'o ma ngaˬ kaꞈ teˇ g'uiˬ lehˬ caˇ puiˉ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ laˇ le. Hk'e te leh yawˇ hpanˍ taˍ ve, yawˇ caˇ piˇ lawˬ ve yoˬ yaˇ miˇ-oˬ suhˉ yiˍ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ leh k'oˆ laˇ le. Awˬ nu paˉ teˇ taw k'awꞈ k'ai sheˍ k'oˆ laˇ ve. K'awꞈ k'ai teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ yehˬ maˇ daꞈ k'ai bawˬ tehꞈ maˇ k'oˆ piˇ mehˍ le. K'ai mehˍ k'oˆ piˇ ngaˬ kaꞈ nawˬ k'ai gaˇ leh yehˬ maˇ daꞈ leh yaˇ miˇ k'oˆ laˇ le. Maˇ heˆ k'ai mehˍ k'oˆ piˇ, K'awꞈ k'ai teˇ yanˇ htaˇ hpeh teh ve shu hk'e caˆ hpeh teh mawˬ mehˍ le. Shu hk'e caˆ lonˉ hkui hkui hpeh teh mawˬ ve le. Hk'e te leh hpeh kaˆ daꞈ ve suh lehˬ maˇ te le k'oˆ piˇ le. Shaw nyiˇ g'aˇ hpeh kaˆ daꞈ hawˬ shehˇ ve k'oˆ piˇ. Suh lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ htaˇ a shaw aˉ paˆ te leh yawˇ tcuhˉ yiˍ yaˇ maˇ g'a leh teh ve yoˬ yaˇ miˇ-oˬ. Awˬ leh gaˬ k'o, yaˇ maˇ yuˬ shaw lehˬ, yawˇ suhˉ yiˍ ve teˇ g'aˇ hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ leh mvuhˇ leh ha pa geh daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ htaˇ lehˬ maˇ suhˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ k'aꞈ suhˆ ca oˇ piˇ lo le, mvuhˇ nehˉ oˇ piˇ miˉ shaˍ shaˍ laˇ k'o oˇ piˇ. Chi hk'e maˇ yaˇ miˇ-oˬ, miˬguiˬ leh aˬ miˍ aꞈ geh, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve aꞈ geh suhˆ jaˇ ve suhˍ suhˍ pui suhˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ te awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ mawˬ lehˬ suh hk'e ceh yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e k'oˆ laˇ ve le, awˬ suhˍ shaˍ pon ngaˬ iˉ piˍ htaˇ pawˍ a k'oˆ pui teˇ haˉ mehˍ le, suhˍ pawˍ yaw htaˇ maˇ nawˇ daꞈ leh le. A k'oˆ pui teˇ haˉ htaˇ pawˍ hk'e k'oˆ laˇ ve mawˬ leh le. Nawꞈ piˇ lehˬ awˬ suhˍ shaˍ pon nawꞈ piˇ lehˬ oˉ k'oˍ heh yaˇ ve leh bon ceh lawˬ piˇ yaˇ miˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ eˬ k'oˆ piˇ le. Nawꞈ viˉ naˬ cawˬ bon k'oˆ ve meh ve awˬ meh miˬguiˬ hk'oˆ htaˇ, awˬ suhˍ shaˍ pon nawꞈ viˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ bon maˇ lawˬ kaꞈ hk'e te k'oˆ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ eˬ k'oˆ piˇ mehˍ le. Eˬ k'oˆ maˍ piˇ a k'oˆ piˇ, ngaˬ maˇ loꞈ e taˇ loꞈ e piˇ laˇ nawˬ k'oˆ piˇ le. Yawˇ maˇ loꞈ e tcuh k'o maˇ loꞈ e teˇ ceuˬ le kaꞈ k'oˆ laˇ leh, nawˬ yawˇ hpanˍ ve nawˬ k'oˆ laˇ leh eˬ k'oˆ piˇ mehˍ le ngaˬ tcuh. Hk'e te leh k'oˆ maˍ piˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ suhˍ shaˍ pon nawˇ la leh le k'oˆ maˍ piˇ mehˍ le. Nawˬ hui shehˆ a laˇ mehˍ le, nawˇ la htaˇ ngaˬ hawˬ hk'oˆ maˇ nawˇ mehˍ le. Tcuhˉ pawˆ tcuhˉ ceuˬ te leh awˬ to kaꞈ mvuhˇ nehˬ mvuhˇ nehˬ te leh hawˬ ve, yawˇ k'o suh leh hehˉ dawˇ kawˆ ve k'o ngaˬ viˉ maˇ yuˬ sheˍ ve leh le. Yawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh maˇ yuˬ sheˍ chaw lehˬ hk'e k'oˆ laˇ, suh leh hehˉ dawˇ yawˇ k'o kawˆ suh la yoˬ k'oˆ le. Ngaˬ pawˍ suh teˇ htaˇ ngaˬ tawˇ maˇ gaˬ a yaw a kaꞈ ngaˬ lehˬ maˇ nawˇ mehˍ le. Oˇ hk'e teˇ htaˇ pawˍ hk'e k'oˆ laˇ leh, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ nyi ma shehˆ haˉ teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ nyi ma hk'e taw taˇ g'uˇ tawˆ uiˍ gaˇ uiˍ, nawˬ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hpanˍ ve yoˬ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ lehˬ nyi ma suhˍ nyiˇ suhˍ hpehꞈ pa taw, nyi ma suhˍ maˇ k'oˆ yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ eˬ k'oˆ piˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ loˬ yaˇ miˇ-oˬ, yawˇ k'oˆ taˍ ve nawˬ maˇ yuˬ sheˍ leh kaꞈ shaˉ hk'e le te shehˇ chaw laˇ mvuhˇ haw beuꞈ uiˍ baˇ hk'e le te k'oˆ laˇ leh, maˇ te-oˬ, ngaˬ kaꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, awˬ leh hk'a gaˬ yuˬ yeˬ k'oˆ laˇ leh, hk'e te leh, laꞈ puiˍ caˉ la tehꞈ k'oˆ ve nawˇ mehˍ le. Laꞈ puiˍ caˉ la k'oˆ piˇ mehˍ le. Laꞈ puiˍ suh laꞈ cha paˆ maˇ heˆ laꞈ mehˍ paˇ shiˍ peu law ngaˬ meh. Hk'e te leh, yaˇ miˇ-oˬ, cuˬ paˉ lehˬ maˇ heˆ laꞈ sha paˉ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Suh meh a shu naˍ tawˇ yaw laˇ tawˇ yaw hpehꞈ ca dawˇ ngaˬ kaꞈ le. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve Awˬ pa Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ paˍ yaˇ ehˉ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'oˆ laˇ ve le. Chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh oˇ teˇ ceuˬ htaˇ k'oˆ laˇ ve, chi beuꞈ leh liꞈ hpu maˇ te shaw kaꞈ taˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ jaˇ taˆ hpehꞈ-o k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ tcuh kaꞈ nawˬ hpanˍ ve kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve ma le tehꞈ. Hk'e k'o awˬ kaꞈ nuˇ G'uiˬsha ca k'ai ve law k'o, yawˇ suhˉ yeˬ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ awˬ nu paˉ k'awꞈ maˇ dawˇ, paw hkuˇ tehꞈ G'uiˬsha tehꞈ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ law k'o maˇ ngaˬ ma le. Hk'e te leh nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ laꞈ haˉ gu, nawˬ meh maˇ suhˍ shiˍ laˇ yaˇ miˇ-oˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ lawˬ shehˇ ve law k'o laꞈ haˉ piˇ a ve maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ le le cuˇ leh nawˬ te maˍ laˇ chehˇ ve nawˬ maˇ yuˬ sheˍ laˇ hk'e k'aꞈ te te k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ maˇ suhˍ yaˇ ngaˬ teˇ hkui g'a htaˇ teˇ hkui maˇ k'o, heh vaꞈ g'a ma te maˇ k'oˆ maˇ suhˍ maˇ yuˬ k'oˆ piˇ ngaˬ meh le. Maˇ yuˬ mehˍ oˇ suhˍ htaˇ lehˬ k'oˆ piˇ le hk'a dehꞈ a heˆ naˍ yaw naˍ G'uiˬsha nawˬ meh cawˬ naˍ cawˬ naˍ dawˇ ve k'oˆ piˇ le. Ngaˬ lehˬ tehˬ tehˬ cawˬ ve yoˬ, nawˬ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ nu lo k'o suh hk'e taˇ dawˆ loˬ k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ nawˬ loˍ k'o, nawˬ loˍ k'o lawˬ k'o yawˇ geh gaˬ la k'o ponˬ haˍ maˇ cawˬ yaˇ miˇ k'oˆ laˇ ve le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. K'oˆ piˇ ngaˬ awˬ kaꞈ nu shaˉ awˬ shaˉ naˉ te suh hk'e te, shaˉ caˆ k'oˆ leh suh hk'e te te liˇ te hk'aˇ pa leh suh hk'e te chehˇ chaw lehˬ maˇ heˆ. Te liˇ te hk'aˇ ceh peu daꞈ ceh yaˇ miˇ-oˬ. Awˬ suhˍ G'uiˬsha lehˬ teˇ maˬ tiˉ yoˬ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ htaˇ te liˇ te hk'aˇ pa ceh, nyiˇ haˍ yawˇ awˬ moˍ ca leh oˇ aˬ miˍ suhˉ g'uiˬ yawˇ suhˉ yeˬ ve htaꞈ suhˍ suhˉ pun suhˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ moˍ shawˉ ca chehˇ ve yaˇ miˇ-oˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ ci teˇ nyi htaˇ, aˬ ma mehˉ k'o aˬ ma nyi hpehꞈ ve k'oˆ laˇ ve le. Tawꞈ lehˬ maˇ cawˬ yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ lehˬ tawꞈ a cawˬ leh k'oˆ piˇ law ma le. Tawꞈ lehˬ maˇ cawˬ shaw yaˇ geh cuˇ leh biˬ la leh yawˇ suh hk'e te teˇ hkui teˇ yanˇ shaw yaˇ geh cuˇ la leh biˬ la ve yoˬ yaˇ miˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. A shu awˬ meh bvuhꞈ k'o a shu geh chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Suh hk'e te ngaˬ pawˍ teˇ pawˆ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ piˇ law le. Taˇ k'oˆ yoˬ yaˇ miˇ nawˬ kaꞈ nyi ma uiˍ ve mvuhˇ miˬ taˇ cawˬ, nyi ma peˍ pa g'a ve htawˇ ngaˬ te g'a ve yoˬ. Jaˇ G'uiˬsha nawˬ maˇ te maˇ g'a, ngaˬ lehˬ nyi ma uiˍ ve a cawˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ piˇ le ngaˬ hk'e te. Yawˇ lehˬ, yawˇ maˇ k'o te maˇ g'a, yaˇ miˇ nawˬ kaꞈ dawˇ Suh teˇ taw lehˬ ngaˬ yuˬ yaˇ-oˬ ve le nawˬ kaꞈ suh teˇ taw law k'o, awˬ nyi hpawˇ maˇ paˍ k'ai ve law k'o k'oˆ laˇ mehˍ le. Paˍ k'ai maˇ paˍ k'ai ve pawˍ G'uiˬsha nawˬ maˇ te laˇ k'o ngaˬ maˇ suhˍ oˇ ve le. Nawˬ chi teˇ te puiˉ yoˬ maˇ paˍ k'ai tuˬ yoˬ, yeˬ puiˉ tuˬ ngaˬ nawˬ ga laˇ oˇ ve le hk'e te ngaˬ hui k'oˆ piˇ mehˍ le. Yawˇ lehˬ nawˬ lawˬ k'o lawˬ k'o, bon haˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve, ngaˬ hui hpaˍ ehˉ mehˇ maˇ k'o caˬ tcuhˇ yeˬ maˇ cawˬ, caˇ tcuhˇ yeˬ maˇ cawˬ law kaꞈ, teˇ nyi pon teˇ nyi yawˇ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, chi hk'e ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ tcuhˉ nyiˇ sha te ve lehˬ, ngaˬ ehˉ nawˬ nyi bawˬ k'oˆ leh diˇ keu taˇ te yaˇ miˇ-oˬ, yawˇ haꞈ k'a suhˉ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ mehˍ le. Hk'e k'oˆ laˇ ve le. Saˉ leh teꞈ la maˇ k'o kanˇ paˆ hk'a peuˬ piˇ-oˬ ve yaˇ miˇ-oˬ, suh hpawˇ hoˉ leh k'oˆ laˇ mehˍ le. Miˇ hkiˬ laˇ naˍ ma naˍ k'oˆ laˇ ve mehˍ le chi. Chi hk'e te leh, hk'e te Yeˍsiˍfaˍ k'oˆ ve le, Yeˍsiˍfaˍ k'oˆ laˇ ve. Yeˍsiˍfaˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ suh hpawˇ hoˉ k'oˆ laˇ ve, yawˇ kaꞈ chi teˇ nyi htaˇ maꞈ nehˉ k'o a ma nyi hpehꞈ, haˉ hpaˇ nehˉ k'o haˉ hpaˇ nyi hpehꞈ ve k'oˆ laˇ le. K'oˆ laˇ ve lehˬ, zuhˬ jaˇ ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ ve teˇ hpaˍ suh hk'e ceh yoˬ. Ngaˬ g'a suhˍ ve suh hk'e taw teˇ nawˇ yoˬ le.